Sta stimana un bauco l'è ndato rento el me sitio pe robar i pesi de la sude. El ga fato un filme. Drio insegnar come che se pesca. Como que se pesca. Tá? Vai. Obrigado. El ga ciapà un giundià. Picol, ma cativo come un diaol. Ali, ó. Ó, assim, ó. Ó, piazada. Ah! El ga ciapà una bela d'una spunciada, cramento! Ó, piazada. Ui. Puxa com tudo. Ai, vai roubar jundiá. Olha aqui pra mim. Dio, porca Madona! Olha! Dio porco, Dio! Lu el ga fato na promesa. Ah, che l'era la ultima volta che lu robea pesi. Não pesco nunca mais, roubado! Ai! Vai, puta!